Hasteni hasteo hapang lai thangnai snichi bisini simi kutai kamchwlwi swlaijak tei swlaijak kha, phiyaba Tiprasarokni kwpal birman kaisa thaiobo swlaijakma kwrwi kho. Kwbangkuk kwpal birmanni mangpili manmano hasteni ADC amchai Tiprasarok tongmani thaio. Bisi brum brumno chongmari wngo, lukuchong raidano rwksawi tongkosong lukurok kwpal birman katina bagwi chongmario vote rwlaijao. Phiyaba tabuksak jora twi kaisa bodolni neta hinjanairok phano Tiprasani kwpal birman swkagwi mannai kwrwi kho. Haini bagwi Mungia kami RD block Habanok bai khopjak Lakshmipur ADC village Dayal kamini bachi nukhungni tongkosong tongnai lukurok chongmario vote rwliya hwnwi khuk perlaikha. O thaini lukurok wairwai swimung bwlai, koimung bwlai joto hapangni habanogono yapharkha, phiyaba lai thangnai snichi bisini simi tabuksak jora kaisabo hapang bai sep yapharjakya. Khurchathai kwlaio hasteo 25 bisi jora twi CPIM hapang tongphuru borokni slogan tongmani hasteo tong kwchang tei chwngsacha wngnai. Phiya o kokthairok tabukbo nukliya. Yagulo thangnai 2018 o Bidhan Sabha chongmario tongkosong lukurokno kok rwmani BJP IPFT kwthaui hapango phaiya sani swkang. Borok hapangni achukthai mankheno Sabka Saath, Sabka Vikas khainai hwnwi. Phiyaba tabuk jora tei kwbangkuk mangpili ADC amchai gwnangwi kaisabo vikasni mangpili kwrwi kho. Aboni yagulo Bubagra bai twi duljak Tipra Motha ADC hapango achukmani tabuk bai bisi nwi. Tabukbo kwbangkuk lukurokno kengai laijak. Tei tabuk hwnkhe Purbo Lakshmipur ADC village Dayal kamini lukurok vote boycott khlai lai sinai hwnwi salaikha. আর কি হয়েছেন? আরে স্যার, আমরা এখানে দীর্ঘদিন ধরে বসবাস করতেছি, এখন আমরা কোনো এখানে ব্রিজ টিজ পাইনি, বা কোনো স্কুলের যাওয়ার বা ওই বাজার টাজার যাওয়ার, আবার কোনো অনেক অসুবিধার, এর লেগে আমরা এখানে ব্রিজ চাই, আমরা এখানে নতুন ব্রিজ চাই। যদি এই নতুন ব্রিজ না পাই, তাহলে এই সামনের দিকে আমরা ভোট টোট কিছু দিতাম না, এই আমরা একটা আশা আর কি। কি কি অসুবিধা? ওই স্কুলের যাওয়া, বাজার যাওয়া, হসপিটাল রুগী সুগী নিয়ে যাওয়ার, আমরা অনেক কষ্ট করিয়া দিতে আমরা কষ্ট হইতেছে আর কি। কত পরিবার রয়েছেন আপনার এই এলাকার? এখানে দীর্ঘদিন ধরে এইখানে চলতেছে, আমরা কোনো ব্রিজ সুবিধা পাইনি। কত পরিবার রয়েছেন আপনার? আমরা এখানে 50 পরিবার হইব স্যার। এটা কোন ভিসি? এটা ADC village 1 নং ওয়ার্ড, দয়ালপাড়া, লক্ষ্মীপুর।